Reprezentante Partidu Frente Mudansa no UDT iha Parlamentu Nasionál konkorda harii ho bankada ida. Hafoin bankada koligasaun partidária Frente Dezenvolvimentu Demokrátiku nakfera iha Parlamentu Nasionál, ikus mai reprezentante Partidu Frente Mudansa no UDT deside hodi harii bankada ida. Primeiru Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Angelina Sarmento, hato'o asuntu ne'e iha Parlamentu Nasionál. Iha líderes bankadas diskute mós kona-ba pozisaun husi FDD nian, ne'ebé iha kompozisaun ne'e iha partidu tolu mak iha laran, PUDD, UDT ho Frente Mudansa. Agora, kestaun ida-ne'e levanta husi bankada Fretilin ho PD nian, atu bele rezolve lalais kompozisaun ou konstituisaun de bankada husi FDD nian, tanba ne'e fó implikasaun mós ba kompozisaun husi konstituisaun Komisaun Espesializada Permanente nian. Agora, no entantu, iha momentu agora, bankada partidu rua, bankada rua, maka iha ona konsensu ka konsertasaun entre sira, liuliu bankada UDT ho Frente Mudansa, atu oinsá mak sira bele iha konsensu ida, atu bele harii bankada ida, mas ida-ne'e mós, asuntu ida-ne'e sira aprezenta ona karta ba Señór Prezidente do Parlamentu atu toma konsiderasaun. Antes ne'e, Prezidente Konsellu Polítika Nasionál FDD, Agostinho Gomes, deklara disolve koligasaun FDD, tanba partidu tolu ne'ebé reprezenta FDD iha Parlamentu Nasionál la obedese ba estatutu no polítika FDD. Nelis Tapo, Hélio Gaio, GMN.